Coucou tout le monde! Ny astuce izay indesiko aminareo eto niany zegny dia ny aloe vera na vahona zegny fahaizantsika izy. Satria maro be nareo magnontany za hoe ino zegny ny ampiasaiko amin'ny voloko mahatonga izy matevigny, mahatonga voloko matevigny ndraiky lava karaha ty. Maro zegny ny olo mandefa message privé aminakahy hoe ino secret ataonao mahatonga volonao lava sady matevigny. De ty zegny no secret araiky ambarako anareo niany. Ny matetiky fampiasaiko dia ny aloe vera na vahona zegny gelny aloe vera karaha ty zegny no ataoko masiky amin'ny fagnevanakahy, ny cheveunakahy zegny ty. De karaha igny zegny fampiasaiko izy, tsisy raha sarotra aby izy ty fa tonga de alaigna zegny vahony fagneva, sarisarahagna karaha igny izy, de zay vao ny gel ty zegny no soragna aminazy. Gel ty no isoragna aminazy, ahitagna tsara izy hoe karakory ny fiboahany aveo. Sarisarahagna zegny volo, de zay vao alaigna karaha igny gel ty no isoragna aminazy karaha igny. Izy ty zegny atao jusque amin'ny soragna tsara izy, atao maro tsara bekiny, atao karaha igny zegny magnano izy. Tahiny moramora fa izy, tsy atao mafy be zegny antegna mitainy izy. Hitanareo zegny izy lava be io, tegna lava, tsy mity karaha io zegny izy mbola tsy vita masaka, de karaha io zegny izy vita masaka, tonga de frisé zegny izy no mampatsara fagneva zegny ny gel aloe vera. Izy ty zegny tegna tsara aminazy 3 fois par semaine zegny magnano izy, fa izy koa mazoto zegny antegna misy fotoagna de isan'andro zegny tsara atao fô zegny ny masiky gel aloe vera. Essayenareo fa tegna hita fa mahatsara fagneva izy ty e, sady matevigny zegny fagneva azon'izy ty no lava. Bisous!